بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة لرسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه من جميع أولياء الله وأصفياء الله، خصوصا لصاحب هذا الكتاب الإمام محي الدين أبي زكريا يحيى بن شرف النووي وأصوله وفروعه وأهل سلسلته والآخذين عنه والمنتسبين إليه، ولجميع مشايخنا ومؤلمنا أجمعين وصولهم وفروعهم، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويؤيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا يا الله بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله. Alhamdulillah wa syukurillah. Selalu kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas limpahan taufik serta hidayah dan inayahnya juala, sehingga alhamdulillah kembali pada malam hari ini kita dapat berkumpul bermajelis mengkaji ilmu-ilmu agama yang telah diajarkan dan diwariskan oleh junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan tidak lupa selalu kita berdoa bersama, mudah-mudahan kegiatan kita pada malam hari ini bernilai ibadah yang sempurna di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wa qala radhiyallahu an, hadis ke-28, kelebihan sifat malu. An Abi Mas'udin al-Badri Uqbah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza lam tastahi fasna' ma syi'ta, rawahul Bukhari. Yang artinya daripada Abu Mas'ud al-Badri ngaran sidin Uqbah bin Amr radhiyallahu anhu, beliau berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila engkau sudah tidak punya malu, maka buatlah apa yang engkau suka. Fasna' ma syi'ta,
perbuatlah apa yang engkau kehendaki. Jadi mun kadada lagi jasidin ujar Nabi bisi sifat malu. Kada tahu supan ja kita. Ayo ja gawi ja apa na ikam kehendaki. Silahkan ja situ gawi. Sebenarnya ini mereka yang menyuruh lah. Tapi suruhan yang menegah benar. Maksud Nabi di sini adalah janganlah engkau mempunyai sifat yang tidak baik, yaitu tidak punya malu. Kadada lagi sifat supan. Sifat malu ini salah satu cabang daripada keimanan. Jadi tanda daripada keimanan. Di dalam hadis lain Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam beliau bersabda al-haya'u syu'batun minal iman. Malu itu ujar Nabi salah satu cabang daripada keimanan. Rantingnya kita lah. Jadi iman itu bercabang-cabang. Cabang yang paling ganar adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cabang yang paling halus adalah membuangi sesuatu yang mengganggu di jalan. Nabi madahkan gitulah. Ada apakah nampi hendak membahayakan orang lain lalu kita buangi karena takutan orang lain tak kena bahaya itu. Ranting kah misalnya lah, batu kah kita melihat ini bilanya orang bersepeda motor nih bila talindas ini bisa rabah. Nah lalu kita jauhkan, itu termasuk orang yang mempunyai cabang iman. Dan malu pun ujar Nabi termasuk satu cabang daripada iman. Jadi sifat malu pun termasuk cabang dari iman. Di dalam hadis lain ada juga al-haya'u minal iman wal imanu fil jannah. Malu itu termasuk daripada keimanan, dan keimanan itu adanya di dalam surga. Maksud malu di sini malu mengerjakan maksiat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi supannya kita lawan Tuhan ketika mengerjakan maksiat kepada Allah. Makanya ada juga hadis istahyu minallah haqqal haya. Malulah kalian kepada Allah sebenar-benar malu. Supannya kelihatan Tuhannya ke kita lah. Allah melihat kita mengerjakan maksiat. Tapi bilanya sudah kadada lagi sifat malu ini. Nah, bahkan ada di dalam satu hadis disebutkan siapa yang hilang sifat malunya, ujar Nabi fala ghibatalah, ada apa-apa lagi digibah. Ini kita tahu sopan lagi nih. Berjoget, betilajang tang orang banyak. Nah ini kita tahu sopan lagi kalau lah mengerjakan maksiat tang orang banyak. Kalau tahu malu, membuka aurat macam-macam gawian, tahu sopan. Lalu kita mau ucap, gitu aja kita. Adalah kita sabat ngaran orang tuh. Kada ada lagi gibah, kada gibah lagi itu aja Nabi. Karena orang itu kada tahu malu lagi. Membuat maksiat di tengah orang banyak, kada tahu sopan aja kita. Artis kan apakah itulah berjoget tengah orang banyak, inang membuka aurat lalu kita menyembat loninya itu pala ghibatalah ya Nabi, kada ada ghibah lagi. Iblis tuh itu kalau lah
Tuhan menyambat iblis, Fir'aun, Haman di dalam Al-Quran, apalagi Namrus, macam-macam lah. Fir'aun apa Korun, sambati Tuhan, dipadahkan Tuhan. Apakah Tuhan menggibah? Ada. Karena mereka itu orang-orang yang tidak tahu malu. Fir'aun tuh kada tahu supan, mantang kada suah garing, kada suah sarismaan, mengaku jadi Tuhan. Nah, dia kada tahu malu, kada tahu sopan, tahu di diri seorang hamba, mengaku jadi Tuhan. Nah, kayak tujuan yang lain. Nah, karena kada ada lagi sifat malunya, ada apa jadi gibah. Artinya kada dikenakan kita hukum gibah. Orang bakhil termasuk orang yang kada apa digibah. Mun kita sambat ngaranya orang tuh mulai dasar apik bujur, apik bejarat gitu lah. Maka mau lalu bebarian. Gitu orang aja nanti dipikirkan. Kalau kita sambat, si anu tuh kita apik benar. Banyak kalau kitab-kitab lah nang mengisahkan orang-orang bakhil itu lah. Disambatnya ngarannya. Karena orang bakhil itu termasuk seseorang yang kalau tahu malu juga. Dibari Allah Ta'ala banyak benar apa ngarannya kenikmatan, dibari banyak harta sekalinya disimpan. Jadi kalau upang misalnya ada orang nambah ucap lah artis itu aja kita jangan apa ngarannya berjoget tang orang banyak bercawat saja misal adalah dipadahkannya ngarannya ikam janganlah tuh gibah. Nah, itu seorang nambongol ada gibah lagi. Nah, masalah nang kada tahu malu itulah manusia nang kada tahu malu itu. Imam Ghazali madahkan kayak itu nah di dalam kitab Sidin Al-Mursyidul Amin. Nah, jadi bilanya orang ada sifat malu, sopan lah. Bahkan Imam Junaid Al-Baghdadi menyatakan apa itu malu? Malu itu jasidin apabila seseorang banyak keburukannya, sedikit kebaikannya. Bila kita nih merasa diri kita ini banyak buruknya, sedikit baiknya, sopan tolong Tuhan. Masupannya, dipuji orang sopan. Wah pian nih jalan mula alim benar uji orang supan kita. Kenapa garang banyak keburukan sekalinya pada kebaikan orang kada tahu benar padahal jangannya orang tahu bukahan orang kebanyakan dosa kita nih lah. Kada supan kah kita lawan Tuhan dipuji orang, kita kada malah senang dipuji orang tuh, kada malah supan lawan Tuhan karena kada sesuai lawan pujian. Para saulun orang nang menjadi wali di wadah dia di kampung ini bisa pian kok. Wah, betul lah. Kada tahu supan. Kada tahu supan. Tahu nang seorang banyak bana cacat di sisi Allah. Jadi ujar Imam Junaid Al-Baghdadi, siapa nang merasa banyak bisi keburukan, kemudian sedikit merasa bisi kebaikan, lalu timbul sifat malu. Supan itu ada. Ada mungkin enggak ada supan. Allah Maha tahu ya kalau lah keburukan kita banyak sedangkan kebaikan kita sedikit benar maka hampir kada ada itu lang. Ujar Ibnu Rajab, malu itu adalah warisannya para nabi. Sifat malu. Cuma paham ya kita saudara, malu mengerjakan maksiat. Inna likulli dinin khuluqan janabi. Setiap agama itu mempunyai akhlak.
mempunyai adab atau tata cara. Nah, wa khuluqul Islam al-haya'u, dan akhlak di dalam Islam yang paling menonjol adalah sifat malu. Sopan kita. Apalagi kita misalnya telah sifat malu ini bisa ditimbulkan dari ciri kita dulu. Mun kita nilah bagamis, bakupiyah, apalagi basurban, basalendang, kada mungkin duduk di pos, tempat duduk orang melihat orang bapak bedung. Nah itu timbul sopan dulu lah. Kupiyah nahap, surban ganal, bandak na pangalannya. Ada mungkin umpat na melihat orang na pangalannya di pos lah orang bedung, tup. Tapi bilangnya napa pakaian kita biasa bisa tahu umpat, bisa tahu. Ada ciri dulu lah. Bila seseorang sudah malu mengerjakan kejahatan atau mengerjakan dosa, maka orang itu akan menjadi orang yang baik. Al-haya'u la ya'ti illa bi khairin. Malu itu, ujar Nabi, tidak akan ada, tidak akan mendatangkan ia kecuali mendatangkan kebaikan. Pasti kebaikan. Ya, ada satu hikayat lah, pernah terjadi Sayyidina Umar radhiyallahu an. Jadi Sayyidina Umar ini jadi lantik jadi apa? Jadi khalifah. Jadi Amirul Mukminin. Nah, lalu pada masa permulaan pemerintahannya, Sayyidin itu melarang, undang-undang lah salah satunya adalah melarang seseorang mencampur susu dengan air. Jadi susu itu dijual harus susu murni. Inyalah nangaran bujur-bujur susu itulah nang nyaman itulah nang imbah diparah. Diparah. Banyak diparah harus dipanasakan, dimasak kita. Nang itu nang mulah kita awak kita sehat. Ada kita ini susu lain, susu krim itu ngarannya lah, krim lah. Nang blacknya itu lain susu sapi itu lain. Nyagin kadang-kadang susu sapi. Jadi susun itu kada boleh dicampur lawan banyu. Mun dicampur lawan banyu, bebanyak pangnya. Cuma kada murni lagi. Jadi minum langsung tuh susu. Kada boleh di Sayyidina Umar. Nah itu undang-undangnya. Maka bila ketahuan akan dihad, dipukul. Yang ketahuan. Lalu suatu malam Sayyidina Umar ini ketujuh ronda. Jadi Sayyidina itu ketujuh berjalan, memang siahah lah. Ketujuh berjalan. Jadi banyak Jepang para aulia Allah itulah nambilanya malamnya berjalan. Memang dasar ada gitu. Berjalan. Nak mengetahui macam-macam keadaan manusia. Nah Sayyidina Umar berjalan waktu itu di gang-gang. Hendak tahu nih kayak apa keadaan apa katanya kalau ada nang kelaparan macam-macam Sekalinya rupanya imbahnya berjalan jauh berjalan Sayyidina Umar. Sekalinya ada terdengar orang bepanderan di dalam rumah. Berdua beranak, mama lawan anak. Sekalinya ujar nang Umar, nak kayak apa mun kita campur susu ini nang kita parah nih, kita campuran banyu. Jadi isu kita jual. Ujar nang anak, maka pian tahu. Sayyidina Umar bulah undang-undang bilanya dicampur lawan apa? Lawan banyu, dihukumnya kena kita, dihadnya. Jadi ujar nang Umar. Nah pengarannya Umar gin guring juga, amun nah, enggak ada tahu juga. Amunnya tahu. Padahal Umarnya dia apa ngarannya? Dia mentangarakan. Amun nah tahu nak kai. Amunnya kita jual seadanya nih ini pang kolehan. Ya bahasa kita nih.
Nah lalu si anak ni berucap, ulun maay supan lawan Allah. Nah nila malu. Ulun supan lawan Allah maay. Umar kada melihat tapi Allah melihat. Nah ni terkesan ujar Umar. Ujar Umar ni hebat nih. Beginian ini. Ngaran babinian tu Ummu Ammarah, minantu Sayyidina Umar. Jadi diulas ini jadi minantu. Bulik Sayyidina Umar mendengar itu. Isuknya lalu dikumpulkan sidin anak-anak sidin dikumpulkan. Nah di sana ada babinian ya Sayyidina Umar, anak gadis, orangnya sekitarnya akhlaknya luar biasa. Siapa di antara ikam hendak mengawininya? Anak-anak sidin inilah. Jaka bahasa kita ini putra presiden. Nah inilah Amirul Mukminin ya. Lalu tunjuk tangan seekong, ngarannya Asim bin Umar. Wahai abah, ulun nah mengawininya. Ludat tangan napa ngarannya arak-arakan telah takajut na umat. Napa gerang presiden yo meminang. Wah, dari keturunan Asim dan Ummu Ammarah inilah lahir siapa? Umar bin Abdul Aziz. Asim lawan Ummu Ammarah ini kawin, lalu bisi anak ngarannya bebinian Laila, dikawini oleh Marwan. Marwan tu napa ngarannya? Khalifah ya. Marwan ini bisi anak ngarannya Abdul Aziz. Abdul Aziz bisi anak ngarannya Umar. Umar bin Abdul Aziz bin Marwan. Wah, khalifah nang luar biasa tu. Cicit lah itulah. Berkat napa tadi? Sifat malunya itulah. Dibari Allah Ta'ala nang katurunan nang hebat. Malu ni macam-macam pang lah. Anunya, apa ngarannya, para ulama itulah mencontoh-contohakan. Kalau Dhunnun al-Misri rahimahullah, sidin mencontohkan kalau cinta itu ya sidin, hub itu apa ngarannya adalah selalu berbicara. Jadi bilanya orang nilah makomnya cinta, tumuntungnya kata kau beranai. Ba zikirnya muntungnya ten Allah ya. Karena inya ketujuh menyebut nang dicintainya. Nya kada mau beranai untungnya. Dhunnun al-Misri mulanya orang nang makomnya hub itu napa ngarannya banyak pendel di kita, banyak berbicara. Sama kita juga elah hendak lawan bebinian. Wah, itu aja nang pendel. Kamu tahulah si anda tu. Adalah. Nah, itu aja. Ya cinta. Kalau malu, ujar Dhunnun al-Misri rahimahullah. Kalau malu, tandanya itu banyak diam. Itu orang malu. Jadi macam-macam manusia ini kada sama lah. Manusia ini kada sama. Bila nyanya makomnya haya, malu, kenapa diam orangnya. Kalau tapi banyak malah, kalau banyak pendel. Kalau rasa takut itu, ya Dhunnun al-Misri bisa menggelisahkan, gelisah orangnya. Sana kemari. Kada tentu arah. Cuman yang kita catat tadilah, malu itu bisa manusia itu bisa banyak diam.
makom nang tinggi pang malu nila. Mudahan na kita dibari Allah Ta'ala na kayo nila. Kalau Fudail bin Iyad, beliau menyatakan bahwa tanda orang yang celaka itu jasidin pertama keras hati. Tanda orang yang celaka pertama keras hati. Diberikan nasihat, itu kada mau menerima. Hati keras. Bila berpender, tinggi. Ada mau rendah, mau rendah. Kalau mau kalah, itu aja. Bilanya orang A, nya ada juga bisi. Pokoknya orang mau kalah tadi bang. Orang bisi kalamatnya ada juga bisi. Walaupun bakal mie. Cuma inya harus tinggi. Harus tinggi. Nggak mau kalah. Keras hatinya tanda. Nang kedua aja sidin mata liar. Nah ini hati-hati pada mata nih lah. Apalagi lon pembinian aja. Kada kau napa, kada kau mau tunduk. Mata nih liar. Kesana kemari. Anu na pangalannya mata. Celaka bacangan manusia. Nang ketiga, tidak punya rasa malu. Itu nang dia adalah celaka di sini. Kada tahu supan. Ikam aku aja lah. Nah masuk neraka ya aku juga. Nah tahu supan lah gitulah. Pinawani banar pinanya tuh lah. Kalau pan supan menggawe kejahatan tuh kada. Ya dahulu ulun lah waktu bujangan masih rasanya hanya datang ke sini nah. Makanya nukar anu di muka Darul Khair tuh nah. Nukar napa rasanya lah anu martabak rasanya ada di muka situ. Martabak anu kah? Tang bulan enggak ingat lagi. Pokoknya ada di situ di muka situ asalnya. Di muka parang anu tuh. Datang orang na teler orang itu aja kalau pang anu tuh benar. Nah, pina teler. Makanya cur aja kami dia depan ulun. Tup dia mengeluarkan cur aja kami. Ini mabuk bang punya manusia ini. Cuma kada tahu supan lah gitulah. Nah, geleng. Ya nang anu tuh misarik banabinanya napa? Nang tukang terang bulan tuh napa nganya? Bekami napa? Bohancing tuh lah. Kada jobari pangtolang ini kada ada lagi pang kalau lah. Nambung mabuk tuh ada lagi. Kaya kada tahu supan na tuha nah ya kanang kada tuha bauban sudah itu gawian maka itu aja gawian lagi cuma kada tahu jopang lah Islam ka kada tahu pang lah kita kada manakun jopang tapi kada ada bisi malu lagi lah kada ada tahu supan nang keempat cinta dunia aja sih cinta dunia ujar Fudail bin Iyad. Bila manusia sudah cinta lawan dunia, nah itu pacangan celaka. Siapakah orangnya? Maka semakin tinggi makom seseorang, makin berat juga Pak ujiannya. Ya dunia ini pian lah. Apalagi lawan ulama, dunia itu datangnya sahnya. Datangnya. Nang kita kada hendak tuh datangnya. Nang itulah, nang berat bujur itulah. Berat. Seorang tuh sudah ada bisi bini tawari orang anak. Munya kurang-kurang hati pian ya nang kawin tuh kawin bisa sembunyian banyak waktu bujangan kan ada nang menawari banyak sudah ada ada nang menawari
sudahnya harta, sudahnya macam-macam. Mun kita kada saano wapa kada kawa menggunakan harta yang dibariakan orang itu bisa celaka saja. Makanya bujur-bujur guru sekumpul lah Yesidin mun membari orang alim Yesidin nang bujur-bujur alim bujur-bujur alim nyaman Yesidin. Amunnya nang alim nang cinta dunia bahaya. Jadi mudahkan gitu. Aku banyak Yesidin bisi kawan nang apa ngarannya nang dibari duit tuh perjalanan kesana kemari dibawanya duit tuh Yesidin. Amun orang alim nang bujur tuh Yesidin tukarakannya kitab, tukarakannya apa ngarannya tapi tukarakannya anu supaya napa supaya gitu orang tuh nah kada habis nah kayak jadi angin aja dibawa jalanan dibawa napa raunan dibawa anu habis kada sedikit gitu sekumpul itu. Cinta dunia ini berat bang lah karena kita ini hidup di dunia lah. Dan panjang angan-angan nang kalimat panjang angan-angan anu napa ngarannya hayalan tuh kuat mahayal jagawian sedikit sepak intan begawi kada lingkur guring angan-angan panjang nih lah. Cita-cita jangannya cita-cita itu lah nang kawa dijapai lah. Ini angan-angan nih bahasa angan-angan nih sesuatu nang kada kawa dijapai. Orang kada sekolah nak jadi dokter ada harapan siapa nang mulai jadi dokter lah. Sekolah SD aja kada tamat kayak apa nak jadi dokter kada kawa. Mahayal bener lah angan ja udah mungkin kawa. Ya ulun kisahkan semalam tu lah nang kisah napa mahayal kambing lawan mahayal bisin apa ngarannya kabun nang seikong aku jarang mun sugih nah tulah mun sugih aku hendak nukar kabun karena nyaman aku bakabun kalau aku kada aku ni napa ngarannya hendak nukar kambing mun banyak-banyak kambing kena kuju apa ngarannya kujual kena nah. Atau ternakakan banyak nyaman kena aku banyak jadi juragan kambing ujian sekong aku kena bertanaman ini bertanaman itu sekalinya napa cumalah jangan sampai kambing ikam lah masuk kemana ke kabunku habis kena dimakannya anu kok Jawa ko habis usuk aku ko kada kau menjagai aku kan kebanyakan aja ikam jangan macam-macam mau ikam kada menjagai kambing ikam kutimpas kambing ikam ni wani-wani menimpas kambingku ada bakal lahi kah jana pas ada bakal lahi berdua sekalinya wara mahayal jangan lain amunnya ada bisi duit kalau kambing mahayal sekalinya. Nah, ini jangan bana diketujui mahayal ni lah. Maka syaitan ketujuan alnepian lah nanggawin mahayal ni ketujuannya dibumbu-bumbuinya apalagi di WC sedang nongkrong tuh lah. Adalah pahal itu semacam hayalan. Kalam putih syaitan ya mahayal tu lah. Ya nang ulun kisahkan lanjang ada kalau nang datang tu lah lesuh lagi pang ulun melihat orang tu sini nyoba pada orang percahu pang lah apa ngarannya datang hendak mano hendak minta ambilakan duit di alam gaib ulun duit di alam gaib gara-gara mahayal jatuh asalnya guru jar kawakah pian mengambilakan duit ulun hak sakan ulun ni orang kah atau utang atau kayak apa kah iya kah aja ulun duit nampak duit di alam gaib guru nah jalan nang ini layawam sudah enak jaka ulun bisa mengambil duit di alam gaib itu tadahulu ulun belinya apa ulun menyuruh diusuluinya maka bawa pandah pulang guru si A guru si B nang memadahkan guru pian nang bisa kamu ngelamput kau ada tahu jo ada tahu jo lah ada paham jo
Julun kada bisa, kada bisa. Kalau sekali bisa ya. Jadi ulun padahkan ya, pian gawian apa? Ya nunggu pada sidin gawian apa ngarannya mulai instalasi sedikit. Begawi di PLN kayak apa? Julun gaji pian cukup alhamdulillah. Cukup aja. Rumah adalah bisi ada, sepeda motor bang 2 buah ada bisi. Nah ujulun kayak ini aja, syukuri aja apa nang ada. Syukuri aja ujulun apa nang ada. Amun nyepian banyak mahayal kayak ini nah. Karena pian ini kemana pulang kah nek? Ini kok ada ulun nah. Jakanya ulun orang nang gila aja ulun nah. Jakanya ulun nih orang nang gegilaan. Ayo siapakan pian ayam hirang ayam putih. Ayo bamplop kan tak? Habis duit pian habis waktu pian habis gawian pian tabang kalai. Kalau pindah diampihi orang kena gawe. Bedia pian. Ini jangan lagi lah kesana kemari jalon. Kalau emang menangi guru si anu bulinya aja. Ulun melihat dulu ya anunya. Nah itulah. Ya saya tonton ulun melihat duitnya di perumahan ulun nya. Nah iya tuh nah mahayal rasanya nah dibumbui oleh syaitan. Masuk syaitan. Jalan ubun-ubun gak jalan manu kan. Pokoknya mahayal ini pian ngalihai. Maka pulang hendak bepadah gure amunnya dapat kita mengambil karena ulun hendak menyumbang masjid pian nih mau poh julun kalau usah menyumbang masjid gini kamu. Mahayal tuh tinggi banget. Nah itu kayak itu jawabang lah. Memang hayalan orang kada berduit nah kayak itu tuh. Karena hendak menyumbang itu menyumbang ini sudah ada duitnya mana ada. Ramput ya. Itu penderan orang kismin ya. Orang kismin tuh anak itu anak ini mbak ada duitnya raw sayang juga. Ampun aja lah. Bahkan terkadang lah orang yang bisi sifat malu ini hilang rasa takutnya kepada selain Allah. Hanya takut hanya kepada Allah. Takut mengerjakan maksiat maksudnya. Kalau sudah malunya ini kuat. Ada ulun terbaca di dalam satu kitab. Ada rombongan sufi ini rombongan orang-orang ahli tasawuf mengadakan satu musafir, satu perjalanan ke satu tempat. Lalu ketemu lawan seseorang ini guring naik anu kudanya tuh dilepasnya. Maka nang inya guring ini di padang macan. Jadi banyak di situ serigala, macan di situ nah. Memang tempat binatang buas. Lalu karena orang-orang sufi ini takut ini berbahaya dalam keadaan bahaya, lalu digarak kayak jakanya wasita si pulan jangan guring di sini pian berbahaya kalau pina diterkam na pengarannya macan diterkam serigala dan lainnya di sini tempat berbahaya. Lalu napa kata-katanya yang bangun rupanya ini wali Allah lah. Lalu nya berucap ulun ini supan kalau wasitnya. Aku malu apabila takut kepada selain Allah. Sampai ke situ makom orang lain. Cuman ini kada makom kita bang lah. Mun makom kita lah, dimakan serigala juga nih. Makom orang awam ya. Nah, harus bersyariat ada yang itu memang macannya nang kada beliur lagi. Dari harapan macan beliur tu lah. Nah jadi yang kita perlu perhatikan adalah sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam nila. Apabila engkau sudah tidak punya sifat malu lagi, maka silahkan buatlah apa yang engkau suka. Ayo silahkan itu gawi aja. Tapi nang digawi itu napa ada balasan. Bila gawiannya baik, balasannya baik juga. Tapi nyata bang orang nang kada tahu malu nih gawian nang kada baik lagi lah.
Jadi mun kita nang tua-tuane jangan apa ngarannya supan-supan lah ada, malu-malu lah ada. Jangan lagi salawar handap, supan dah itulah. Nah, terus lagi jangan lagi salawar handap. Jangan lagi apa ngarannya gawian nang pacangan anak cucu melihat tuh lah, nang anak cucu nang supan. Mak supannya jar kai di situ sekalinya. Kai banyanyi sekalinya. Tahu seorang dari Tuhan sudahlah, makanya suruh orang naik ke panggung. Anu na panggalannya acara kawinan. Seorang sudah uban banyak bahaji sudah sekalinya bernyanyi berjoget-joget. Ini ada tahu supan nih lah. Awak Tuhan sudah. Bahkan ada kalau lah napa ngarannya hadis Nabi juga menyatakan itu napa Allah nih anu napa ngarannya berhadis kudusi lah. Hadis kudusi. Wahai orang Tuhan jatuhan. Ucap Tuhan kita nah, wahai orang yang sudah Tuhan. Anu malu-malulah kepadaku. Niscaya aku akan malu menyiksa engkau. Jangan lagi maksudnya telah menggawin apa nang kada baik telah. Amun ikam bersifat malu kepadaku, maka aku pun akan malu menyiksa engkau. Itu yang disebutkan innallaha azza wa jalla hayyun sittirun. Allah itu maha pemalu dan maha menutupi. Yuhibbul haya'a. Allah itu mencintai orang yang mempunyai sifat malu itu dan orang yang mempunyai sifat ketertutupan. Jadinya bisa menutupi aib dirinya. Ada ditampayakannya telah nang tuha kaladi ditampayakannya. Ketujuh Tuhan telah supannya lawan Tuhan gitu. Karena ditutupi akan Allah tak. Karena kenapa Allah malu tuh napa ngarannya? Nah, jadi kita ini yang sudah umur 40 naik ke atas, nah itu jaga-jaga, tuh warning sudah. Bila 40 naik ke atas tuh warning sudah. Jadi kita lihat kesudahannya. Bilanya mulai umur 40 naik ke atas, bebaik, insyaallah husnul khatimah. Tapi bilanya nang umur 40 Beturun gawian. Nah itu selamatan sudah. Kada kau lagi sudah. Jadi kita lihat diri kita yang mudah-mudahan kita ditarik Tuhan ya, ditarik Tuhan. Penyakit ada juga sudah di awaknya lah. Umur 40 ini nyata dah bapak penyakitan sebertaan. Cuma ada nang padah, ada nang kada. Ada nang malihati, ada nang kada, itu benar ada nang kada mau bapada. Aku ni kada apa aja, aku ni batuk pemanis benar. Oh, batuk pemanis. Padahal TBC. Kohok batuk. Bukan kada mau pada. Aku ni batuk pemanis aja. Takutan. Jadi jaga-jagalah warning telah sudah umur kita sudah 40 naik ke atas nih lah. Nah, baik-baiklah kelakuan sopan-sopan lawan Tuhan telah. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nang pengasih penyayang tadi, nang maha menutupi, nang maha pemalu tadi mencintai kita dengan sebab sifat malu yang ada di diri kita. Nah, kemudian baru hadis yang ke-29. Ini kelebihan menunaikan keperluan. Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Ampun maaf, taqabbalallahu minna.